Ирон адӕймагӕн Къоста зӕгъ ӕмӕ йӕ алчидӕр бамбардзӕн, кӕй кой кӕнӕм, уый. Иунӕг абарӕн кӕмӕн нӕй, йӕ адӕмӕн сомыгӕнӕн чи сси, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ ном цӕргӕ кӕмӕн баззад, уый, Хетӕгкаты Къоста. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны номдзыд хъӕбулы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Йӕ кадӕн арӕзт цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Нӕ телекомпани дӕр ацы аз снысан кодта Къостайы афӕдзыл. Уымӕ гӕсгӕ афӕдзы дӕргъы уӕ бон бакӕсын уыдзӕн алыхуызон цымыдисаг равдыстытӕм ӕмӕ программӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд телевизион интеллектуалон хъазт. Ног телеуынынады ног проект «Скъоладзауты ног фӕлтӕр» ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын ӕгас цуай. Хъазт Къостайы цардмӕ сфӕлдыстадимӕ баст у. Схуыдтам ӕй Къостайы фӕндӕгтӕ. Скъоладзаутӕ сӕ куыд хорз зонынц, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм интеллектуалон ерысты рӕстӕг. Ӕвзарӕн къӕпхӕны алы хъазты сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты алы районӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй фӕйнӕ минӕвары. Ацы ӕвзарӕн къӕпхӕны дыууӕ ахуырдзауӕн бар уыдзӕн финалы цыппӕрӕм хайы архайынӕн. Абон сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты аст скъоладзау авд районтӕй, иу Дзӕуджыхъӕуӕй. Дыгуры районы нӕ рӕзыд телевизион интеллектуалон хъазты архайын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймаг. Уымӕ гӕсгӕ абон сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты аст адӕймаджы. Хуыздӕр ӕмӕ Къостайы рӕсугъддӕр фӕдоны ном чи райса, ома хъазты уӕлахиздзауӕн, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад балӕвар кӕндзысты путевкӕ сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон центр Артек-мӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ ацы хъазт саразынӕн дӕр министрад баххуыс кодта. Абон республикӕйы скъоладзаутӕ ӕртыккаг хатт ерыс кӕнынц Къостайы фӕдоны ном райсыныл. Ивгъуыд хъӕзтыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цыппар архайӕджы дарддӕры турмӕ чи рацыд, уыдон сбӕрӕг сты, абон ма сыл бафтдзӕн дыууӕ. Йеуӕд абон йӕ зонындзинӕдтӕ чи вдисдзӕн, уыдонимӕ дӕр базонгӕ уӕм. Скъодтаты Юрий. Ахъиты Авраам. Царахаты Камила, Гӕбӕраты Алинӕ, Ӕлборты Аринӕ, Чегаты Давид, Михайлова Таира ӕмӕ Хъӕцмӕзты Кристинӕ. Уе ппӕт дӕр тынг дзӕбӕх стут, мидбылты худут, мӕ мын уый ӕхсызгон у. Уе ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахиз. Уӕ цӕттӕдзинадӕн та уын аргъ кӕндзӕн нӕ эксперт. Абон ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Фӕлӕ ма хицӕн уымӕй кӕны, ӕмӕ йӕ наукон куыст баст у Къостайы цардмӕ сфӕлдыстадимӕ. Уымӕ гӕсгӕ Зӕлинӕйы хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, Къостайы цардвӕндаг ничи зоны. Рӕдийын, Зӕлинӕ? Фендзыстӕм. Ӕгӕр ма ма ӕппӕл. Хорз. Йӕ уӕд ӕртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи уӕ цавӕр фӕндагыл лӕудзӕн, уый, ӕмӕ хӕлттӕм гӕсгӕ чи цавӕр фӕндагыл ӕрлӕууа, дзуапп дӕр афтӕ дӕтдзыстут кӕрӕдзийы фӕдыл. Баныхас кодтам? Хорз. Ӕртӕккӕ уӕдӕ бакӕсдзыстӕм, чи уӕ цавӕр фӕндагыл лӕудзӕн, уый. Ды фыццаг, Юрий. Бур. Камерӕмӕ йӕ равдис. Бур. Ой, мӕм Мария мӕ бур фӕндагыл ӕрлӕуу. Авраам. Фиалкӕ хуыз. Дӕ бон у фиалкӕ хуыз фӕндагыл ӕрлӕууын. Цъӕх. Бузныг. Ӕмӕ? Цымӕ цавӕр у? Роза хуыз. Бузныг. Ӕрлӕуу. Аринӕ. Кӕрдӕг хуыз. сырх. Ой, маммӕ, ӕмӕ Таирӕ дӕумӕ та цы рхаудзӕн цымӕ? Бурбын сырх. Ой, маммари, ӕмӕ Кристинӕ дӕумӕ ма ӕрхаудзӕн ӕрвхуыз. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Чи уыцы фӕндагыл лӕудзӕн, уый сбӕрӕг кодтам, ныр та мӕ фӕнды уӕхи дӕр хуыздӕр базонын. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн эссе тынг хорз фӕрӕз у. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ уӕ алчидӕр бакӕсдзӕн эссе, ӕмӕ нӕ эксперт хуыздӕрыл кӕй банымайа, уымӕн уыдзӕн хъазты дӕргъы иу рӕдыдӕн бар. Йер куыд лӕууыд, афтӕ сӕ радмӕ гӕсгӕ кӕсдзыстӕм. Юрий, ныхасы бар дӕуӕн. Ирон адӕм лӕгхъуаг никуы уыдысты, фӕлӕ цы Хуыцау зӕд радта Къостайы, уымӕн кувдзысты цӕрӕнбонты. Къостайы бӕрц хорзты иу ирон дӕр ирон адӕмӕн нӕ бацыди, ӕмӕ йӕ хъысмӕтыл, йӕ фидӕныл ничи фӕрыст. Уыдон сты нӕ хъуыдытӕ Къостайы тыххӕй. Цы диссаг у, ӕвӕдза, иу адӕймаг, поэт, публицист, нывгӕнӕг, фыссӕг. Фӕлӕ ӕрмӕст, фӕлӕ ӕрмӕст ирон фыссӕг нӕ уыд. Йӕ ном лӕууы Уӕрӕсейы хуыздӕр фысджыты ӕмрӕнхъ. Къоста бӕрзонд хаста адӕмы хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕфсымӕрдзинады тырыса. Ӕз цӕрын Ирыстоны, Къоста кӕм царди, ӕмӕ ӕз архайдзынӕн ууыл, цӕмӕй мӕнӕй уа Ирыстон сӕрыстыр. Дарддӕр ныхасы бар Чегаты Давидӕн. Фыдӕлтӕн нын баззад ахӕм загъд: Ацы дунейы адӕймаг скастӕй ныккастмӕ цӕры, ӕмӕ уыцы дыууӕ арӕны астӕу фӕд ныууадзы. Ахӕм фӕд ныууагъта Хетӕгкаты Къоста дӕр. Уӕларвмӕ систа зӕдты дунемӕ. Зӕрдӕйы тӕгтӕ ӕмӕ уды дадзинтӕй арӕзт у йе сфӕлдыстад Къостайӕн. Йӕ фӕдзӕхстытӕ рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй, уарзгӕ цӕрут ме фсымӕртӕ. Уӕд сӕххӕст кӕндзыстӕм, уыйау куы уарзӕм не взаг, нӕ адӕмы, нӕ Ирыстон. Алы иронӕн дӕр у фӕзминаг, ӕмӕ Къостайы хуызӕн адӕймӕгтӕ бирӕ куыд уой. Ма мын дзурут, уый амард. Нӕ, цӕры. Удӕгас у Къостайы ном, ӕмӕ адӕмӕн фарнхӕссӕг уӕд. Бузныг. Дарддӕр Ахъиты Авраам. Арф мӕ зӕрдӕйы цӕры, сӕрыстыр кӕмӕй дӕн, уыцы хъуыды. Къостайы фӕдон дӕн. Уыцы циндзинад мӕн ахӕссы Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕм. Мӕ цӕстытыл ауайынц хохаг фӕндӕгтӕ, рагон хӕдзӕрттӕ, Къостайы уӕзӕг. Сабе цы къахвӕндӕгтыл згъордта, йӕ нывтӕ къулкъӕдзӕхтыл. Ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын Къостайы стыр курдиатӕн, кӕцыйы руаджы сфӕлындта йӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ уацмыстӕ. Бавӕрдта сӕ йӕ уд, равдыста сӕ йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ. Уый мӕнӕн бауарзын кодта ирон чиныг, ирон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг адджын у мӕнӕн. Мӕ сомбон фӕндаг мӕн фӕнды сбӕттын йемӕ. Фӕнды мӕ йӕ аивдзинад, йӕ рӕсугъддзинад хӕссын адӕммӕ, Къостайау. Ӕз ӕгӕрон уарзтӕй уарзын мӕ фыдыбӕстӕ. Фырты лӕггад бакӕнын мӕ фӕнды мӕ иубӕстон адӕмӕн. Цавӕр бакодта нӕ номдзыд Къоста? Бузныг. Дарддӕр Царахаты Камила. Ахуырад аккагдӕр фӕрӕз у мадӕлон ӕвзаг. Ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзагыл ис зӕгъӕн. Мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, куы нӕ дӕ федтаин, бӕргӕ. Фыста Къоста. Бӕргӕ, Къоста амондджын куы уыдаид, куы сбастат йӕ цард рӕсугъд чызгимӕ, фӕлӕ йӕ адӕмыл, Ирыстоныл сагъӕсгӕнгӕйӕ, йӕ уд цырагъау батад. Ӕз мӕ царды стыр хӕсыл нымайын Къостайӕн аккаг фӕдон уӕвын. Мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ Къостайы фӕдзӕхстытыл зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕныныл архайдзынӕн. Мӕн уырны, Къостайы хъӕлӕс ӕнустӕй кӕй хъуысдзӕн Иры бӕрзонд хӕхтӕй. Къоста фӕдзӕхста, ме фсымӕртӕ, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Бузныг. Дарддӕр Гӕбӕраты Алинӕ. Адӕймаг ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтӕй лӕг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый та у адӕймаджы удыскондӕн йӕ фыццаг миниуӕг. Йе ахӕм хорз миниуӕгӕй хайджын уыд нӕхи Къоста. Уый уыд ӕцӕг ирон лӕг йӕ хорз хъуыддӕгтӕй. Ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзта йӕ Ирыстон, йӕ адӕмы, йӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг. Уыдоны сӕраппонд цӕттӕ уыдис йӕ цард раттыныл дӕр. Ӕз дӕр мӕ кары куы бацӕуон, мӕхи хуыздӕр ӕмбарынхъом куы фӕуон, уӕд тындздзынӕн, цӕмӕй мӕнӕй дӕр рауайа Къостайау аккаг адӕймаг, аккаг чызг мӕ Ирыстон ӕмӕ мӕ адӕмӕн. Ныр та уал мӕ сӕйраг хӕс у ахуыр кӕнын, зонындзинӕдтӕ исын. Уый уыд Къостайы фӕдзӕхст. Бузныг. Михайлова Таира. Гыццылӕй-иу мын мӕ нана арӕх дзырдта аргъӕуттӕ, кастис-иу мын Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Куы йӕ бафарстон, Къоста чи у, зӕгъгӕ, уӕд-иу загъта: Ирыстоны ирд стъалы, мӕсыг, Хурзӕрин. Скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ мӕ мыггагмӕ гӕсгӕ ныффыстой уырыссаг къордмӕ. Фӕлӕ афӕдзы фӕстӕ мӕхӕдӕг рацыдтӕн ирон къордмӕ, хӕдзармӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтой, афтӕмӕй. Тынг ӕнкъард мын-иу уыд урокты бадын, иронау чи нӕ дзуры, уыдоны хсӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕз ирон ӕвзаг нымайын мӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ирон, ирондзинад, цы нысан кӕнынц ацы дзырдтӕ? Цымӕ афтид мыггагмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ирон у, зӕгъгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Рагӕй заманты лӕгӕн йӕ царды бындур уыдысты ирон ӕгъдау ӕмӕ фарн. Ӕнӕ уыдон ирондзинадӕн уӕвӕн дӕр нӕй, фидӕн дӕр ын нӕй. Ирон зӕхх ӕмӕ дӕ цӕстытыл ауайдзӕн Иры алӕмӕты зӕхх, йӕ фӕрныг адӕм. Ирон чызг уыдис ӕмӕ алкӕддӕр уыдзӕн Ирыстоны фидауц, йӕ ӕрттивгӕ хуры тын, йӕ рӕсугъд зарӕджы зӕлангӕнгӕ фӕлгонц. Ӕз нырма мӕ царды райдайӕны дӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон чызджы ном хӕссон сӕрбӕрзондӕй. Ӕз архайын, цӕмӕй мӕ цард рухс кӕна ирондзинады тӕмӕнтӕй. Тырнын хорз ахуыр кӕнынмӕ, алы аз вӕййӕм предметон конкурсты, олимпиадӕты, алыхуызон конкурсты, кафын ансамбль Асатӕ-йы. Стӕй ма архайын ӕмӕ хистӕрты фӕдзӕхстытӕ ӕххӕст кӕныныл. Сӕ сӕйрагдӕр та у мадӕлон ӕвзаг уарзын ӕмӕ йыл дзурын. Ӕмӕ мӕн уырны, абон мемӕ цы фӕсивӕд ӕрбамбырд, уыдонимӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй ирон ӕвзаг, Къостайы ӕвзаг макуы фесӕфа. Цыбыр дзырд у ирон, фӕлӕ дзы тынг бирӕ фарн ис. Ӕнусмӕ баст уыдзысты демӕ мӕ цин, мӕ маст, мӕ уарзт ӕмӕ мӕ цард. Мӕхи зӕрдӕйӕн адджын дзырд ирон. Ирон дӕ ды, уӕд дзур мӕ хур иронау, Къостайы взаг, ӕрдхӕрӕны ӕвзаг. Мӕйдары хсӕв ныррухс кӕны уый бонау, Ирон ӕвзаг, ирон фарнӕй у дзаг. Бузныг. Бузныг. Дарддӕр Ӕлборты Аринӕ. Зӕгъ, цы нӕ федтай, цы нӕ бавзӕрстай? Арф фӕдтӕ, судзгӕ хъӕдгӕмттӕ, тугахст ӕрхӕмттӕ. Чи сӕ банымайдзӕн? Цард дӕр дӕуӕй рантыст, ном дӕр ын ды радтай. Хӕхтӕ дын уӕз нӕ кӕнынц, денджызты дӕхи найыс. Лӕджы къахӕн бумбулийау фӕлмӕн дӕ, лӕджы фӕзындыл ӕгӕрон цин кӕныс. Иу ран дӕ диссаджы дидинджытӕй тӕмӕнтӕ калыс, иннӕ ран та какосындзӕй ӕмыхгӕдтӕ. Кӕм дыл булӕмӕргътӕ лангӕй зары, кӕм та дыл сау халӕттӕ сӕхицӕн ахстӕттӕ бийынц. Алыхуызон дӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр ӕнӕкӕрон адджын зӕрдӕйӕн. Диссаджы ныхӕстӕ загъта Цӕгӕраты Максим. Хъысмӕт, ӕз бузныг дӕн дӕуӕй, кӕй фӕзындтӕн дунемӕ ӕз иронӕй. Адӕймаг куы райгуыры, уӕд йӕ цардимӕ диссаджы хӕзна райсы. Райгуырӕн зӕхх, райгуырӕн бӕстӕ, фыдыбӕстӕ, мадӕлон ӕвзаг. Ӕвзаргӕ сӕ ничи ракӕны, йӕ мады куыд не взары, афтӕ. Алы адӕм, алы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг у уыцы бынат. Сывӕллонӕй фыццаг хатт къахдзӕфтӕ кӕм акодта, йӕ мадӕй кӕм рӕвдыдта, кӕм хъазыд йе мбӕлттимӕ, кӕм схъомыл. Мӕнӕн ахӕм бынат у мӕ райгуырӕн хъӕу, мӕ Ирыстон. Алцыдӕр мын ӕнцон у ам. Ирыстон иннӕтӕй уӕлдай хуыздӕр нӕу. Ирон адӕм иннӕ адӕмтӕй хуыздӕр не сты. Фӕлӕ ирон адӕм. ӕмӕ Ирыстон ӕз уарзын се ппӕтӕй фылдӕр. Мӕ зӕрдӕйӕн сты адджын мӕ хист. Бузныг. Кристинӕ дӕ рад ӕрхӕццӕ. Хъӕцмӕзты Кристинӕ. 1800 фарӕстӕм азы Иры зӕххыл райгуырд, йӕ кад ӕмӕ йӕ намысы кой кӕмӕн айхъуыст ӕппӕт дунейыл, уыцы ӕрдхӕрӕны стыр поэт Хетӕгкаты Къоста. Уый у, нӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕгдӕр чи у, ахӕм дӕсны ахуыргӕнӕг ӕмӕ зондамонӕг. Къоста у нӕ кад ӕмӕ нӕ намыс. Уый скадджын кодта ӕппӕт Ирыстоны. Ирон адӕмы базонын кодта ӕппӕт дунейӕн. Къоста йӕ цардӕгасӕй дӕр ссис Кавказы мӕгуыр дзыллӕты размӕ сидӕг тырыса, ныфсдӕттӕг гени. Къоста у стыр, стыр зонды хицау. Йе сфӕлдыстад ахсы адӕмы зӕрдӕты стыр бынат. Ӕгас дуне мӕ аргъуан, уарзондзинад мӕ кувӕндон, ӕппӕт дуне фыдыбӕстӕ мӕнӕн. Бузныг, Кристинӕ. Бузныг. Залинӕ, се ппӕтмӕ дӕр байхъуыстам, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ хуыздӕр чи разынд, мӕ зӕрдӕмӕ се ппӕт дӕр фӕцыдысты. Фарнон бадзурӕт ӕмӕ амонджынӕй байрӕзут. Байхъуыстон уӕм уе ппӕтмӕ дӕр. Эссейы домӕнтӕм гӕсгӕ уӕ алчидӕр тынг дзӕбӕх раргом кодта йӕ зонындзинӕдтӕ. Нӕ зӕрдӕ дӕр дарӕм ӕмӕ Къостайы фӕдоны кадджын ном хӕссын алчидӕр аккаг сты, нӕ? Се ппӕт дӕр Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уе ппӕт дӕр Къостайы фӕдоны кадджын ном хӕссын аккаг стут. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр уыдзӕни, ӕмӕ не хсӕн ис ахӕм архайӕг, тугӕй ирон чи нӕу, фӕлӕ ирон туг йӕ хуылфы афтӕ аивӕй кӕй ӕнхъӕвзы ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ирондзинад афтӕ тынг кӕй бауарзта, уый фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуыздӕрыл банымайӕм Михайлова Таирӕйы. Бузныг, Зӕлинӕ. Бамбарын нын ӕй кодтай. Йе домӕнтӕм гӕсгӕ уе ппӕт дӕр зонут. Таирӕ, бар дын ис хъазты дӕргъы исты фарстайӕн дзуапп куы нӕ зонай, уӕддӕр размӕ акъахдзӕф кӕнын. Фӕлӕ иунӕг хатт хъазты дӕргъы. Баныхас кодтам. Хуыздӕр эссе сбӕрӕг кодтам ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцыди зонадон ерысты рӕстӕг. Фыццаг къӕпхӕн. Фыццаг къӕпхӕны фарстатӕ иууылдӕр баст сты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Иу хатт ма уын ӕй зӕгъын, лӕмбынӕг хъусут фарстатӕм, чи зоны дзы уӕхицӕн дзуапп дӕр фехъусдзыстут. Вӕййы афтӕ дӕр. Къоста Санкт-Петербургмӕ цӕмӕн ацыд ӕмӕ кӕдӕм? Къоста Санкт-Петербургмӕ ацыди ахуыр кӕнын. Цы хуынди? Фӕбӕлвырддӕр ӕй кӕн, кӕдӕм? Тӕккӕ. Цы дӕсныйадыл ахуыр кӕнынмӕ ацыди? Нывгӕнӕг. Нывгӕнӕг, нывгӕнӕгыл ахуыр кӕнын. Зӕлинӕ банымайӕн ис, кӕд ахуыргӕнӕндоны ном нӕ загъта, уӕддӕр нӕ аивӕдты академимӕ. Фӕлӕ о, раст у, нывгӕнӕгыл ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ дын бар ис размӕ къахдзӕф акӕнынӕн. Ды уал фыццаг ды. О. Дарддӕр дыккаг фарста, Давид, дӕумӕ. Къостайы фыццаг хатт цӕй тыххӕй ӕмӕ кӕдӕм ахастой? Фыццаг хатт ахастой 1800 науӕд фыццӕгӕм азы уый тыххӕй ма уый тыххӕн ӕмӕ ныффыста чиныг. Зӕлинӕ, дӕуӕй нӕ фӕнды фехъусын дзуапп, растыл ӕй банымайӕн ис ӕви нӕ? Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг раст загъта, фӕлӕ цӕй тыххӕй, уымӕн дзуапп нӕ радта. Хъыгагӕн, раст дзуапп нӕу, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт Къоста хаст ӕрцыди Хъӕрӕсе-Черкесимӕ, хъӕумӕ Георгиевско-Осетинская Къостайы фыд Леуан кӕм ӕрбынат кодта. Зыдтай йӕ? Зыдта йӕ, фӕлӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ферох и. Ӕртыккаг фарста Авраам дӕумӕ. Къоста нывгӕнӕг кӕй уыди, уый се ппӕт дӕр зонӕм. Ис ӕм ныв дурсӕтджытӕ. Кӕй дзы сныв кодта? Къоста йӕ ныв дурсӕтджыты сныв кодта йе мбал Санаты Ибрагимы дыууӕ фырты, Бибимӕ Рустемы. Раст дзуапп у, нӕ Иттӕг Зӕлинӕ? хорз, иттӕг хорз. Размӕ иу къахдзӕф. Дарддӕр Камила дӕ рад ӕрхӕццӕ. Тугъанты Махарбег ацы нывы схуыдта Додой нывкӕнынады, Додой в живописи. Цавӕр ныв у? Дондзау? Додой в живописи. Нӕ зонын. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын гыццыл фемхӕццӕ сты. Зӕлинӕ, куыд дӕм кӕсы? Нӕ, нӕ радта дзуапп. Дзуапп нӕ радта. Дурсӕтджытӕ. Уӕззау цардӕвдисӕг. Дарддӕры фарста Гӕбӕраты Алинӕмӕ. Къостайӕн уарзон сылгоймӕгтӕ куыннӕ уыдаид, нӕ? Ӕмӕ кӕй уарзта, уыцы сылгоймӕгты дӕр се ппӕты дӕр зонӕм номӕй-номмӕ. Фӕлӕ дзы Къостайӕн разыйы дзуапп ӕрмӕстдӕр иунӕг радта. Ӕмӕ сӕхи райдыдтой чындзӕхсӕвмӕ цӕттӕ кӕнын. Чи уыди уыцы сылгоймаг, Къостайӕн разыйы дзуапп чи радта ӕмӕ курынмӕ кӕй хъавыд? Хуырымты Лёля. Хуырымты Лёля. Раст дзуапп. Къахдзӕф размӕ. Таира дарддӕр дӕ рад ӕрхӕццӕ. Къоста куы марди, уӕд йӕ фӕстаг ныхӕстӕ цавӕр уыдысты? Адӕм иронау дзурут. Афтӕ куыддӕр. Зӕлинӕ? Раст дзуапп ма нын ратт дӕ хорзӕхӕй. Раст дзуапп. Кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут, зӕгъгӕ, Къоста фӕдзӕхста адӕмӕн. Фемхӕццӕ дын сты, нӕ? Цӕй, афтӕ дӕр вӕййы искуы иу хатт. Таира, раст дзуапп дын нӕ уыди, фӕлӕ рамбылдтай эссеты конкурсы ӕмӕ дын бар ис хъазты дӕргъы иу хатт раст дзуапп нӕ ратгӕйӕ размӕ акъахдзӕф кӕнын. Ӕртӕккӕ дзы спайда кӕндзынӕ ӕви фӕстӕдӕр? Ныртӕккӕ фӕлтау. Ӕртӕккӕ? Хорз, дӕ къахдзӕф размӕ. Дарддӕр Ӕлборты Аринӕ. Къостайы нывкӕнынады дӕсныйадыл чи ахуыр кодта Стъараполы гимназы? Къостай ахуыр кодта Чистяков. Стъараполы? Смирнов. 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 Раст дзуапп, Залина? О. Къахдзӕф размӕ. Кристина дӕ рад ӕрхӕццӕ. Къостайы фыды фыды ном куыд у? Къостайы фыды ном куыд хуынди? Хетӕгкаты Леуан Елызбары фырт. Йӕ уӕд йӕ фыды фыды ном куыд уыди? Елызбар. Елызбар. Раст дзуапп. Къахдзӕф размӕ. Афтӕмӕй ныртӕккӕ чидӕр сӕрӕндӕр разынд, чидӕр гыццыл нӕма, фӕлӕ разӕй дыууӕ къӕпхӕны. Ӕмӕ фендзыстӕм, кӕддӕра тыхджындӕр чи разындзӕн. Рагагъоммӕ уын куыд фехъусын кодтам, афтӕмӕй дыккаг туры фарстатӕ иууылдӕр баст сты Къостайы очерк Ошобаимӕ. Зыдтатӕй. Уӕдӕ уын ацы уацмыс дӕр ӕнӕзонгӕ нӕ уыдзӕн, ӕмӕ ма махмӕ йӕ рам-студийы ис Нарты фӕткъуы. Нарты фӕткъуыйыл та фарстатӕ. Ӕртӕккӕ радыгай исдзыстут бӕласӕй фарстатӕ ӕмӕ кӕмӕ цы рхаудзӕн, уымӕн дзуапп дӕтдзыстӕм. Райдайдзыстӕм дӕуӕй, Юрий, табуафси. О. Бӕласӕй ӕртон. Кӕцы фӕткъы дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Хетӕгкаты мыггаг кӕмӕй равзӕрд, уый иуылдӕр зонынц, фӕлӕ Хетӕгӕн уыд ӕфсымӕртӕ дӕр. Куыд хуынд йӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕмӕ йӕ кӕстӕр? Йӕ хистӕр ӕфсымӕр хуынди Биаслан ӕмӕ уыд Кӕсӕджы Кънйӕзты рагфыдӕл, нӕ? Кънйӕзты Йӕ кӕстӕры ном та куыд уыди? Йӕ кӕстӕры ном та уыди Нал ӕй хъуыды кӕныс. Зӕлинӕ, растыл ӕй банымайӕн ис? Мамӕ гӕсгӕ. Хорз. Иу къахдзӕф размӕ. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр та хуынди Аслӕнбег. О, ӕмӕ хистӕрӕй Биасланӕй рацыдысты фӕлтӕртӕ, кӕсгон мыггаг, Аслӕнбегӕн цот нӕ уыди. Дарддӕр Давид. Кӕд Батыра, дӕуӕн та Нарты фӕткъуы цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ ӕрцӕттӕ кодта? Касканӕн афтӕ цӕмӕн хуыйны? Кӕхцгӕнӕныл ахӕм ном цӕмӕ фӕзынд ӕмӕ афтӕ цӕмӕн хуыйны? Ошобамӕ гӕсгӕ. Кӕмӕн фӕкӕнынц кӕхцы куывд? Кӕхцгӕнӕн фӕкӕнынц фырт куы райгуырд. Куы райгуырд, уымӕн. Ма никуы фехъуыстай, цӕмӕн фӕкӕнынц? Цӕмӕ йӕ ном афтӕ цӕмӕн у? Фырт куы райгуыры, уӕд йӕ къах къахын не тонынц Джыккамӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст дзуапп нӕу, Зӕлинӕ, нӕ? Хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Тынг хъыгагӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтаис. Зӕлинӕ схъӕр-ма нын ӕй кӕнод, дӕ кӕхцгӕнӕн афтӕ цӕмӕн у? Ирон бинонтӕм лӕппу куы райгуыры, уӕд ыл цалынмӕ афӕдз нӕма сыххӕсти, уӕд ын скӕнынц кӕхцгӕнӕн куывд. Уӕд йӕ мад райсы кӕхц, раджы заманты-иу уыцы гъдау уыди, кӕхц-иу райста, ома къус, мӕ-иу ацыди йӕ цӕгатмӕ, ӕмӕ йын йӕ цӕгат ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕ алыхуызон лӕвӕрттӕ-иу байдзаг кодтой уыцы кӕхц. Мӕ-иу афтӕмӕй ӕрбахаста йӕ бинонты хсӕнмӕ, мӕ уӕд куывд скодтой иумӕ, уымӕн хуыйны кӕхцгӕнӕн, зӕгъгӕ. Бузныг, Зӕлинӕ. Авраам, ныр та дӕ рад у. Мӕхъи цы у? Цы у? Хорз, Зӕлинӕ зӕгъдзынӕ, ӕви ӕз схъӕр кӕнон? Мӕнмӕ уыцы бар ӕрхауди. Иу хатт ӕз дӕр раст дзуапп зӕгъон. Хӕхбӕсты-иу чи царди, уыдон хохмӕ куы цыдысты, уӕд хастой, карстой хос, байтыдтой-иу мӕнӕу. Ӕмӕ-иу цы рӕмбырд кодтой хус кӕрдӕг, мӕнӕу, хос, уый хохы фахсӕй хъӕумӕ ӕрласын нӕ хъуыди. Ӕмӕ-иу къалиутӕй ӕрбыдтой вееры хуызы мӕхъи, ӕрӕмбырд кодтой уырдӕм сӕ кӕрдӕг, сӕ мӕнӕу, цы сӕ ласын хъуыди, уый, ӕмӕ-иу ӕй хохы фахсыл быргӕйӕ хъӕумӕ ӕркодтой. Дарддӕр Камила. Лӕппу-иу цал аздзыдӕй банымадтой нӕлгоймагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, лӕппуйы-иу банымадтой нӕлгоймагы 13 азыл куы цыдис, уӕд. Уже 13 азыл ӕххуыс кодта йӕ фыдӕн. Цыдысты-иу, фыййӕуттӕ-иу систы, 16 аздзыл куы цыди, уӕддӕр. Ӕмӕ дӕ дзуапп у, цал аздзыдӕй нымад цыди нӕлгоймагыл? Ӕртындӕсыл. Усгуры кармӕ та-иу кӕд рацыд? Сывӕллӕттӕ куы райгуырдысты, уӕд-иу уже сӕ бинонтӕй уӕй зыдтой, куы сдынджыр уа, уӕд ӕй кӕимӕ бабӕтдзысты йын йӕ цард, уый. Уже авдӕны куы уыдысты, уӕд ӕй зыдтой, кӕимӕ йын чындзӕхсӕв ын кӕимӕ уыдзӕнис, уый. Ӕмӕ-иу цы кары, цы кары-иу уыди бар усгуры? Ӕхсӕзаздзыдӕй куысти уӕд. Зӕлинӕ, дӕ дзуапп эксперттӕ дӕ? Уайтагъд ӕй нӕ загъта, йӕ дзуапп раст, фӕлӕ кӕронбӕттӕны раст загъта. Раст загъта 16 азы. Ракъахдзӕф кӕн размӕ. Дарддӕр Алинӕ. Табуафси. Къостайы заманты амонды дур цы хуыдтой? Цыкурайы фӕрдыг. Раст дзуапп. Размӕ къахдзӕф. Дарддӕр Таира. Хицӕнӕй цӕрын чи райдыдта, уыцы фыртӕн-иу цы радих кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕххы хай. Зӕххы хай. Уымӕй уӕлдай ницы? Зӕлинӕ, дӕ сӕр та нӕ бахъуыди? Цӕрынмӕ ма сӕ цы цытӕ хъуыди? Фос, фос дӕр ма. Банымайӕм ӕй раст дзуаппыл. Зӕххы хай. Сӕйрагдӕр уыди зӕххы хай. Зӕххы хай. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Дарддӕр Аринӕ. Чындзы Сафайы рӕхысы алыварс зылгӕйӕ, къухылхӕцӕг рӕхыс сцавта, цӕмӕй. Цӕмӕй? Къоста йӕ особайы фыста ӕхсаргарды тыххӕй, ӕхсаргардӕй. Хъыгагӕн, раст дзуапп нӕ радта. Хъыгагӕн. Кристина. Ӕппӕтӕй дарддӕр чи уыди, уый нӕ? Кӕд комы сӕрты ахизгӕ бахӕццӕ Хетӕг Нармӕ. Куы ахъуыды кӕнат, уӕд Хетӕджы къух кӕм сывзӕрди, уырдыгӕй кӕцы комыл ацыдаид Нармӕ Хетӕг? Уыцы бынаты не скуывта, уым нӕ фӕзынди хъӕд, йӕрӕй уырдыгӕй бацӕуын хъуыдаид Нармӕ, кӕуылты. Ӕнцондӕр у. Нӕ йӕ зоныс, нӕ? Хъыгагӕн, хъыгагӕн, Кристина, ӕрдӕбон дӕр уын загътон, Хетӕджы къох табу йӕхицӕн хӕстӕг у Куыртаты коммӕ. Ӕмӕ Куыртаты комыл ацыди Нармӕ, уымӕн ӕмӕ иннӕ кӕмттӕ сӕ ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ зындзӕуӕн уыдысты, ацӕуӕн сыл нӕ уыд. Дыккаг тур фӕци ӕмӕ уал сбӕрӕг кодтам, гыццыл хуыздӕр чи у, уыдон. Разӕй ӕртыккаг тур. Ӕртыккаг къӕпхӕны фарстатӕ та баст уыдзысты, Къоста йӕ удӕй фылдӕр кӕй уарзта, цард-цӕрӕнбонты кӕй рӕсугъд фидӕнмӕ тырныдта, уыцы Ирыстоны историимӕ. Ӕмӕ раздӕр куыд уыди, ныр дӕр фӕндӕгтыл куыд ӕрлӕууыдыстут, афтӕ радыгай дзуӕппытӕ. Александр Невскийы нана, къняз Юрийы фырт Всеволод, Большое гнездо дӕр ма йӕ хуыдтой, уый бинойнаг уыди алайнаг чызг. Чи уыд, йӕ ном куыд у? Ныр арӕх фӕкӕнынц йӕ кой. Ӕвӕццӕгӕн, Нинӕ. Хъыгагӕн, раст дзуапп нӕу. Хонӕм ӕй Мария Ясыня. Историйы афтӕ дӕр вӕййы. Дарддӕр Давид фарста дӕумӕ. Ирон адӕмӕн къуырийы алы бонӕн дӕр ис йӕхи хицӕн нысаниуӕг, хицӕн дзуармӕ кувыны бон. Зӕгъӕм, къуырисӕр у Алардыйы бон, Хуыцаубон, Хуыцауы бон ӕмӕ дыццӕг та кӕй бон у уӕдӕ? Иумӕ хатт. Кӕмӕ? Иумӕ хатт. Иу хатт. Бакӕсу. Зоныс ӕй. Уӕлдайдӕр нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр зонынц. Ирыстоны дзуӕрттӕй кадджындӕр хистӕр чи нымад у? Ирон адӕмӕн къуырийы алы бонӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг, хицӕн дзуармӕ кувыны бон. Зӕгъӕм, къуырисӕры кувынц Алардымӕ, Хуыцаубоны Хуыцаумӕ, дыццӕджы та кӕмӕ фӕкувынц? Фӕкувынц Уастырджимӕ. Раст дзуапп у. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Дарддӕр Авраам дӕ рад. 1900 азы Хетӕгкаты Къоста паддзахмӕ арвыста курдиат, цӕмӕй Нары зӕххы хӕйттӕ фидаргонд ӕрцӕуой комы цӕрӕг ирӕтты номыл. Кӕмӕ ныффыста курдиат Къоста, паддзахы ном куыд уыди? Паддзах Николаймӕ. Раст. Раст дзуапп у. Дарддӕр Камила размӕ ракъахдзӕф кодтай. Нарты кадджытӕм ӕмӕ иннӕ таурӕгътӕм гӕсгӕ хуыцӕуттӕ ирон адӕмӕн балӕвар кодтой ӕртӕ дзаумайы: къус, гутон ӕмӕ цирхъ. Цы нысан кӕнынц ацы дзаумӕттӕ? Камила? Ӕртӕ тигъыл азты, фӕлӕ цы хуындысты, уый нӕ хъуыды кӕнын. Зӕлинӕ? Дӕрдтыл ку азилӕм, уӕд зӕгъӕн ис, ӕма зундгонд ахургонд Дюмезиль дуне адих кодта йӕ иртӕстыты руаджы ӕртӕ хайыл: уӕллаг, астӕуккаг ӕмӕ дӕллаг. Уымӕ гӕсгӕ Нарты кадджыты дӕр ис ӕртӕ стыр мыггаджы: Алӕгатӕ, Боратӕ ӕмӕ Ӕхсӕртӕггатӕ. Ӕмӕ уыдон дих кӕнынц дины адӕмыл, ома Алӕгатӕ, зӕхкусджытыл, Боратӕ ӕмӕ хӕстон адӕмыл, Ӕхсӕртӕггатӕ. Уыцы дзаумӕттӕ лӕвар кӕй ӕрцыдысты ирон адӕмӕн, скифаг адӕмӕн, уыцы ртӕ дзаумайы дӕр уый нысан кӕны. Дарддӕр Алинӕ. Владей Кавказом, зӕгъгӕ, ахӕм ном хорз фӕкаст уӕрӕсейаг кънязмӕ ӕмӕ фидарыл сӕвӕрдта ахӕм ном. Чи уыди уыцы къняз? Нӕ йӕ зоныс, нӕ? Зӕлинӕ. Княж Павел Сергеевич Потемкин. Хъуамӕ зыдтаиккат, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн не рхъуыды кодтат. Дарддӕр Таира дӕумӕ фарста. Тӕрсыс? Йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтӕй стырдӕр район цавӕр у? Ӕппӕты стырдӕр район у Уӕлладжыры ком район. Район та уырыссагау? Район. Иронау ӕй зӕгъон? Алагиры район. Раст дзуапп, Зӕлинӕ, нӕ? Хорз. Дарддӕр Аринӕ дӕумӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕзт ӕрцыд фӕндаг. Ныртӕккӕ уыцы фӕндаг куыд хины ӕмӕ кӕцы ӕфцӕгыл арӕзт ӕрцыд? Нӕ йӕ зоныс. Зӕлинӕ? Ручъы ӕфцӕгыл арӕзт фӕндаджы ном та хуины Транскам уырыссагау. Бузныг, Зӕлинӕ. Дарддӕр Кристинӕ фарста дӕумӕ. Чи уыдис Къостайы сабийы бонты хӕлар, фӕстӕдӕр ссис зындгонд дохтыр ӕмӕ ма дын зӕгъдзынӕн, сты иу мыггагӕй. Дӕ бон ӕрхъуыды кӕнын нӕу, нӕ? Зӕлинӕ, де ххуыс та нӕ бахъуыди. Уый уыди Хетӕгкаты Андукапар. Сабийӕ дӕр иумӕ ахуыр кодтой горӕты прогимназийы чи хуынди, уый. Зындгонд дохтыр та куы сси, уӕд Петербургы Къостайы дзӕбӕх кодта. Тынг хӕлӕрттӕ уыдысты. Мӕ мысинӕгтӕ дӕр ныууагъта Къостайы тыххӕй Андукапар. Уыйадыл ӕртыккаг къӕпхӕн фӕцис. Ныр та нӕ хъӕуы сбӕрӕг кӕнын, хъазты финалы цыппӕрӕм хаймӕ чи рацӕудзӕн, уыдоны. Таирӕ рагагъоммӕ ӕртыккаг фӕндагыл ӕрлӕууыд, уымӕ гӕсгӕ йын рагагъоммӕ бар ис, райста уыцы бар йӕхицӕн. Ныр дарддӕр иу адӕймаджы равзарын хъӕудзӕн уӕртӕйӕ Алинӕ, Авраам ӕмӕ Юрий. Ӕз дӕтдзынӕн фарстатӕ, йӕ къух фыццаг чи сдара ӕмӕ раст дзуапп чи радта, уый къахдзӕф размӕ ракӕндзӕн ӕмӕ суыдзӕн финалы цыппӕрӕм хайы архайӕг. Ӕмбӕрстгонд у? Йӕ уӕд ӕртӕккӕ хъусӕм фарстатӕм. Тызмӕгӕй мӕм ма кӕс, мӕ фыды зӕронд, Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс, мӕ зӕрдӕйы конд. Йӕ фыды фӕндиаг кӕм вӕййы фырт дӕр, Лӕппуйы рӕдиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Кӕмӕ ныффыста Къоста ацы рӕнхъытӕ? Авраам фыццаг уыди. Ӕмӕ табуафси раст дзуапп? Къоста ацы рӕнхъытӕ ныффыста йӕ фыдмӕ. Куы афтӕ куы загъта, фӕнды йӕ нывгӕнӕгыл сахуыр кӕн, мӕ цӕуы Петербургы аивадон академимӕ, уӕд йӕ фыды фӕндыди, цӕмӕй суа ӕфсӕддон. Ӕфсӕддон. Тынг дзӕбӕх Раст дзуапп у. Тынг дзӕбӕх Ӕххӕст дзуапп дзуапп у. радта. Размӕ къахдзӕф. Ӕмӕ ныр сбӕрӕг кодтам, хъазты финалы цыппӕрӕм хайы чи архайдзӕн, уыдоны. Сты Ахъиты Авраам Алагиры районӕй ӕмӕ Михайлова Таира Дзӕуджыхъӕуы минӕвар. Се ппӕтӕн уын зӕгъын бузныг лӕппутӕ-чызджытӕ. Чидӕр размӕ рацыди, чидӕр гыццыл фӕстейы баззади, фӕлӕ сымах иуылдӕр стут фыццаг телевизион хъазты архайджытӕ. Иуылдӕр уӕхи цӕттӕ кодтат, иуылдӕр лӕвӕрдтат хорз дзуӕппытӕ, фӕлӕ кӕмӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, абон амонд стъалы нӕ бахудти. Фӕлӕ уӕддӕр стут иттӕг хорз ахуырдзаутӕ. Бузныг уын. Зӕлинӕ, дӕу дӕр цыма цыдӕр зӕгъын фӕнды. Мӕн фӕнды зӕрдиаг арфӕ ракӕнын нӕ архайджытӕн. Уӕ ныййарджыты фӕндиаг хъомыл кӕнут. Кӕд ӕмӕ зонынадон хъазт хуыйны, уӕддӕр ӕй алчидӕр ӕмбары ӕмӕ ерысы хуызы арӕзт у, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чидӕр уӕлахиздзау уыдзӕни, чидӕр фӕхӕрд уыдзӕни, Фӕлӕ уӕддӕр ацы зонынадон хъазты архайд дӕр йӕхӕдӕг у тынг цымыдисаг. Мӕ уын арфӕ кӕнӕм, стыр бузныг, сымахмӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕтӕ дарӕм ӕмӕ Ирыстонӕн ис тынг рӕсугъд ӕмӕ кадджын фидӕн. Сымах Къостайӕн стут аккаг фӕдонтӕ ӕмӕ уын бузныг. Уӕ районты та нымад стут хуыздӕртыл ӕмӕ уый дӕр бирӕйы аргъ у. Уыйадыл уын уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзбон, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.